Wokhuluma mfana ubala amagama akho bese ukhumbula ukuthi nami ngiyindoda. Wokhuluma khuluma ubala amagama akho bese ukhumbula ukuthi nami. Ngiyabingelela, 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 ngiyabingelela kakhulu bafowethu, ngiyabingelela kakhulu bafowethu. Ngiyajabula, ngiyajabula mangabe nonke niphilile bafowethu. Njengoba sibheke kwi-weekend bafowethu, ngiyacela ukuthi siyiphathe kahle. Sijabuleni kahle la izolo sijabule khona, ngoba sikhumbule ukuthi iy'mpilo zethu zibalulekile ngabanye emndeni esidingayo, kunabantu abasidingayo. Siwusizo emphakathini, kuba khona kwethu ezweni kusho lukhulu even nakwabanye abantu. So wazi ukuthi impilo yakho iphilayo awuyiphileli wena wedwa, kunabantu abaningi abasizakala ngawe, abathola usizo ngokuba khona kwakho. So ke ubakhumbule ngaso sonke isikhathi, uyiphathe kahle ngaso sonke isikhathi. Njengamanje ngifikelele eDumbe la ngibheke khona, ngihamba ngoduma kahle la. Uyakhipha umfana namhlanje bafowethu. Ngiyacela ukuthi u-support kakhulu bafowethu. Ukusekana kubalulekile, ukusekana kubalulekile. Singakhohlwa bafowethu, njalo ngama-Sundays khuzani bo 5:30. Singalibali futhi ukuthi ngomhla ka-3 kuDisemba ngiyajadela i-album. Ngiyacela bafowethu ukuthi supportaneni nje ngaso sonke isikhathi, kubalulekile kakhulu. Luhlabe nje bafuna ulawule. Ngomhla ka-23 ngizobe ngise-workshop, ngomhla ka-24 ngizobe ngiyokamayimayi la khona ezobe shutha khona music video wejele, siphinde futhi siqophe uhlelo iKhuzani Bokho lapho. Ungaphuthelwa, faka nje umfaniswano wakho uyisenkele, sizojabulani sonke e-workshop ngomhla ka-23 eJipi nakwamayimayi eJipi ngomhla ka-24. Noma kanjani bafethu, kusukela nje ngo-12, ngo-11 emini ekuseni kuze kushaya ihora lesithathu ntambama, hlangane khona yabo.